Giaffa, continuo un po' riano, poveri Comprano me un serpente, un buono demente che non diceva niente qua Contra me, chietti, e compranene una biscia, ma una pippa che sluscia E sul campo parranca, lascia perdere, lascia perdere, lascia perdere Compras, compras, baffanculo, compras, compras, baffanculo E il botanico pure il cielo vese Amici del bagasse, avanzi del casino, se non bebi a se augusta Se non bebi a se augusta Amici del bagasse, avanzi del casino, se non bebi a se augusta Tu credi sono bellini, compras, compras, baffanculo E' brutta, avanzi del casino, se non bebi a se augusta E' brutta Amici del 60 E' brutta E' brutta E' brutta C'è brutta E' brutta E' brutta E' brutta E' brutta Con voglia, Franco Rocco Oddio, sta male, sta male, sta male Ohhhh Ohhhh Ohhhhh Ho due, bang Ohhhh Ah la locomotiva ma d'una sottoscia Ohhhh Scoffiato da Ohhhh Oooooooo Ohhhh Ok, ma non siete, Non siete, Non siete? Non siete, Non siete, Non siete, Non siete, Non siete, Non siete Ma non siete.. la vera no che spettacolo pialo da qua giù nooo nooo non fai foto guarda che sfido pure questa ma c'è scendi splutter crab andiamo rosso blu rosso blu che uomo un gran tavolo genezza e rai abbrasse la lione attacchi adesso attacchi adesso sempre a cazzo dritto a la per